Mukama nitukusiima habw'ekiro kya hati, nitukusiima habw'okuba otulinzire tuli bomeezi. Nitukusiima Ai Yesu habw'okuba ni Mukama waitu kandi okyaine amaani okukiza, oine amaani ag'okwomeeza, oine amaani ag'okuleeta omuhimbo Mukama, okyaine amaani ag'okuganyira ebibi. Ekiro kya hati Mukama, ninsabira omuntu onu owaakuhuliiriza esaara enu, ibara lye olimanyire Mukama, ninsaba omuhe omugisa gwawe omu ibara lya Yesu. Okaija kukinguraho amaiso gaabo abafiire amaiso, okaija kuleeta omuhimbo hali abo abaine enaku, okaija kukiza abarwaire Yesu, kandi ekiro kya hati nokyakiza. Amaani gaawe ag'Omwoyo Arukwera nigarubata munsi yoona kukiza abo abakwetaaga kukira, kukiza abarwaire, kwimukya abajwahire Mukama kubagarramu amaani, kuha abo amagezi Mukama abasobiirwe. Ekiro kya hati leka Omwoyo waawe Arukwera ataahe omu bwomeezi bw'omuntu onu ow'akuhuliiriza, aleete amagezi, aleete okuhabura. Omwoyo Arukwera muhabule mu byona ebi akwetaaga kukora omu ibara lya Yesu. Mukama baingi tibaina buyambi, baitu Omwoyo Arukwera niiwe mukonyezi waitu, niiwe anyakutugumya, niiwe anyakutukonyera, niiwe anyakutuha eky'okukora n'amagezi. Omwoyo Arukwera Rubata mu bwomeezi bw'owakuhuliiriza onu owakusaba nanye ekiro kya hati. Mutangatangane Mukama mu byona ebyakwetaaga. Ai Mukama, abataine sente, abo baizire kukwihaho omusoro, obu sente zikaba zitaroho watuma Petero yagenda mu munwa gw'ekyenyanja yaihamu sente ez'okusasurra omusoro. Ai Yesu, bahe amagezi ag'okutunga sente. Nokyatukonyera Mukama wange omumeezi. Mukama, bateereho obulyo, ai Mukama, abakubanja, Mukama, leka abakubanja basasule omu ibara lya Yesu. Abo abaine emisango mu kooti, Mukama wange, niiwe puliida wabo, ai Yesu. Bemererre, Mukama, kandi obaleetere obusinguzi omu ibara lya Yesu. Mukama, abataine ruzaaro, abakwikiriza, Mukama, kurora oruzaaro, Kinguraho enda zaabo nkooku wakozere eya Rebbeka, nkooku wakozere eya Saara muka Ibburahimu. Mukama, leeta oruzaaro munda y'omukazi ogu, leeta oruzaaro Mukama mu musaija ogu omu ibara lya Yesu. Ihaho enaku hagati yabo. Yesu okaija kuleeta omuhimbo. Mukama tusemeze ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Mukama tuleetere amaani ag'Omwoyo Arukwera, turubatire mu maani gaawe. Tusobole kumanya kiki eki twina kukora ekiro kya hati. Mukama ebibaire bitweserekereho byona, leka bizooke ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Entegeka zoona ezibaire ziremere, Mukama tuteereho obulyo leka, leka zirabemu ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Abataine bagabirre Mukama wange omumeezi. Abaine ebitaito bongerreho ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Niiwe Mukama anyakuleeta okwongerwaho. Niiwe Mukama anyakuleeta ensaagi. Niiwe Mukama owaine amaani kukora byona ebikusoboka kuleeta omuhimbo n'obusobozi n'okusemererwa mu bwomeezi bwaitu. Ai Yesu, niiwe Mukama w'obwomeezi bwaitu. Ekiro kya hati konyera omuntu onu omu ibara lya Yesu. Ebi akwetaaga niiwe abimanyire. Abakwetaaga kukira bakize, Mukama wange. Amaka agacwekere, Mukama, gagarre buhyaka. Habwokuba Baibuli negamba, Ekya Mukama aleesere hamu, leka hatabaho muntu weena owarakyahukaniza. Ai Mukama, amaka gaabo gombeke buhyaka omu ibara lya Yesu. Abakazi abangaine, bagarre omu maka gaabo kandi oleete obusinge omu ibara lya Yesu. Abasaija abaine etamiiro n'okuteera abakazi n'okubonesa abaana baabo, Mukama taaha omu bwomeezi bwabo, oleete obusinge, oleete okujunwa, habwokuba otumanyire ngu obutwikiriza Yesu Kristo nk'omujuni waitu, obusinge bwija omu maka. Ai Yesu, omusaija ogu mutangatangane ekiro kya hati. Omusaija ogu ow'amaarwa mutangatangane omwiheho etamiiro, kandi oleete obusinge omu maka ge. Oleete obusinge mu mukyara we n'abaana be omu ibara lya Yesu. Mukama nitukusiima. Mwoyo Arukwera nitukusiima. Ai Taata nitukusiima habwokuba otusumurwire omu ibara lya Yesu. Byona ebi ebitusubire obitwihireho omu ibara lya Yesu. Ekiro kya hati ninyangirra amaani ag'omunyanzigwa agasibire omuntu onu omu ibara lya Yesu. N'obu araaba amuhongere hali Sitaani, ekiro kya hati ninyeta esagama ya Yesu, esagama ya Yesu enyakusumurra kandi efoora ey'obugabe. Leka ebungire omusaija onu, omukazi onu, omwana onu ekiro kya hati. Emufoore ow'obugabe omu ibara lya Yesu. Ninyangirra amaani ag'okufa. Ningacoomera omu ibara lya Yesu. Yesu akaija kuleeta obwomeezi. Iwe amaani ag'okufa, rugaho omusaija onu, rugaho omukazi onu, rugaho omusigazi onu, rugaho omwisiki onu, rugaho omwana onu omu ibara lya Yesu. Tajja kufa omu ibara lya Yesu. Boona aba Yesu yatangatangaine abaali barwaire, akabakiza. Abo abaali bafiire, akabahumbuura. Ekiro kya hati leka amaani ag'okuhumbuuka gabungire omusaija onu omu ibara lya Yesu, gabungire omukazi onu omu ibara lya Yesu, gabungire omwana onu omu ibara lya Yesu. Abali mu irwarro nimbaragira kukira kandi babarage bagende muka basemererwe kandi bomeere obwomeezi bwabo emyaka enyingi mu maiso omu ibara lya Yesu. Ebyabasibire byona nimbiragira kucweka omu ibara lya Yesu Kristo Omwana wa Ruhanga omwomeezi. Webale ai Yesu habwokuba obafaire ob'obugabe. Webale ai Yesu habwokuba Mukama abarwaire obafaire bomeezi. Webale Mukama wange omwomeezi hakuba ababaire baine enaku obaletiire omuhimbo. Webale Mwoyo Arukwera. Webale habw'embabazi zaawe. Webale habw'amaani gaawe. Webale habw'eby'okukora ebingi ebihyaka mu bwomeezi bwaitu. Ibara lyawe linyumizibwe. Ibara lyawe linyumizibwe ai Yesu. Nitukusiima nitukuha ekitiinisa haka byona obikozere Mukama. Abakwetaaga amagezi nogabaha ekiro kya hati. Abakwetaaga kurabamu nobaletera abayambi omu ibara lya Yesu. Mukama obuyambi bwaitu tiburuga mu gavumenti. Obuyambi bwaitu tiburuga mu bantu. Obuyambi bwaitu buruga hali iwe Mukama ayahangire iguru n'ensi. Ekiro kya hati kwataho eby'okwenda kukwataho oleete obuyambi nambere tuli omu ibara lya Yesu. Ekiro kya hati ragira ab'okwetaaga kuragira oleete obuyambi nambere tuli ekiro kya hati Mukama wange. Leeta obuyambi obwa sente omu ibara lya Yesu. Leeta obuyambi obw'amagezi omu ibara lya Yesu. Leeta obuyambi obw'okuganja omu ibara lya Yesu. Ai Mukama nitukusiima habwokuba otuleetiire obuyambi, habwokuba otwolekere eky'okukora Mukama wange. Haka byona nibisoboka okuraba omu ibara lya Yesu Kristo. Webale Mukama habw'obwomezi bwaitu. Webale Mukama habw'okutukonyera. Webale ai Yesu akantwikiriza ngu ekiro kya hati byona bihindukire mu ibara lya Yesu. Ebibaire bitusibire bicwekere omu ibara lya Yesu. Ebibaire bitutaire hansi birugireho. Emitima yaitu nekyanganuka kandi netunga omuhimbo. Webale Mukama w'abakama. Webale ai Yesu habw'okuhurra esaara zaitu. Haka binu byona tubisabire nituraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Webale ai Yesu. Webale Omwoyo Arukwera. Webale Taata. Webale iwe anyakuli haiguru muno. Webale ow'embabazi. Webale ai Yesu. Nitukusiima Mukama. Nitukusiima hakantwikiriza byona obirabizeemu omu ibara lya Yesu. Haleluya! Tuli b'amaani, tituli baceke. Tukizire, tituli barwaire. Mukama titujja kufa, nitujja kwomeera omu ibara lya Yesu. Amiina.